Ақтоғай ауданының 90% тұрғыны мемлекеттік тілді жетік меңгерген. Кешенді жұмыстың арқасында қол жеткізген көрсеткіш басқа аудандарға үлгі боларлық. Ақтоғай ауданының халқына қазақ тілі тегін оқытылады. Өткен айдың өзінде ондай курста 40 азамат білім алды. Сондай-ақ әр тұрғынға мемлекеттік тілді кез келген уақытта өздігінен үйренуге мүмкіндік жасалған. Осындай QR-кодтары бар плакаттар Ақтоғайдың халыққа қызмет көрсету орындарында, Қазпочта, банктарда орналастырылған. Әр адам ұялы телефонымен штрихті түсіріп, өзі қазақ тілін үйрене алады. Ауданда сондай-ақ көрнек ақпараттардың тіл туралы заң талабына сай келуін бақылайтын мониторингтік топ қызмет атқарады. Ол топтың құрамында қазақ тілі мұғалімдері, аудандық қазақ тілі қоғамының сонымен қатар бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері бар. Жыл басынан бері ауданда тілге құрмет, елге құрмет, мен қазақша сөйлеймін тәрізді челлендждермен дөңгелек столдар өткізілді. Гүлсара Маликова, Дәулет Қошқарбаев, Ертіс Ақпарат, Ақтоғай ауданынан.